Адыгэ лъэпкъым итарихъ гъогушхо къыкӏугъ. Ащ изэгъэшӏэн чӏычӏэгъым чӏэлъ пкъыгъохэмкӏэ къебгъэжьэн фаеу археологхэм алъытэ. Тилъэпкъ кӏэныжъэу иӏэм япчъагъэ макӏэп, ахэм зэу ащыщых саугъэтхэр, ӏуашъхьэхэр. Ащ тарихъэу апылъыр цӏыфхэм алъыгъэӏэсыгъэн, ныбжьыкӏэхэм ягъэшӏэгъэныр ары темэ шъхьаӏэу ӏэнэ хъураеу Кощхьаблэ сабый тхылъеджапӏэм щырекӏокӏыгъэм иӏагъэр. Зэӏукӏэм икӏэщакӏоу фэхъугъэр Кощхьэблэ районым иобщественнэ организациеу Адыгэ Хасэ зыфиӏорэм итхьаматэу Нэпшӏэкъуй Амин. ӏофтхьабзэм хэлэжьагъэхэм ахэр Кощхьэблэ къоджэ псэупӏэм ипащэу Борсэ Хьазрэт, районнэ культурэм итхьаматэу Хъурия Рауф, Еджэркъое къоджэ псэупӏэм и Адыгэ Хасэ ипащэу Хъокӏон Хьамед, сабый тхылъеджапӏэм ипащэу Емыкӏ Марет, упчӏэу мы темэм фэгъэхьыгъэу иӏагъэхэм джэуап къезытыжьыгъэр Адыгэ Республикэм и Лъэпкъ музей шӏэныгъэмкӏэ иӏофышӏэ шъхьаӏэу, археолог цӏэрыӏоу Тэу Аслъан. Джы непэ тызызэрэугъоигъэр зэхьылӏагъэр мыщ фэд. Тэ адыгэ хэкужъым адыгэхэм илъэс мин пчъагъэ хъугъэ шӏэныгъэлэжьхэм къызэраӏокӏэ илъэс миниим къэхъу мы чӏыпӏэжъым тэ тыщэпсэу. Кӏэнэу тиӏэр бэдэд. Кӏэныжъым ехьылӏагъэу дэлажьэрэ цӏыф гъэсагъэхэу акъыл зиӏэу, хэшӏыкӏ фызиӏэу тиӏэхэр бэдэдэ тыхъурэп. Ахэм анахь непэ нахь чанэу, ыгуи фэузэу, ышъхьи фэузэу, ыгукӏэ мы тэ кӏэнэу тиӏэм икъэухъумэн, изэгъэзэфэн, изэгъэшӏэн дэлажьэу тиӏэр Тэу Аслъан. Тхьаегъэпсэу Аслъан непэ къызэрэтфэкӏуамкӏэ. Тэ тызфаер непэ тэри Кощхьэблэ районым пштэмэ, Курган зыфаӏоу значит тиӏэхэр бэ, цӏыкӏухэуи инхэуи, анахь инэу бэдэдэ зэрэгущыӏэхэу нахь нэрылъэгъу дэдэу тиӏэр Сет ӏуашъхьэхэр аӏошъы Еджэркъое чӏыгум итых. Ахэм хъишъэхэр апылъ, ахэм ӏоу апылъыр бэ, цӏыфым аӏуатэри бэ. Шъыпкъи зыӏуати хэт, зыгорэ зэхэзыхыжьыгъэ ежь зыфаери хигъахъуи зыӏотэжьи хэт. Джы непэ тызфаер, Аслъан, тэ Адыгэ Хасэм сырилӏыкӏу, сэ культовэ ӏофхэр зетфэнэу тэ ти уставкӏи, тэ ти шэн-хабзэ зехьакӏи тэ тыфэщагъэу щытэп. Тэ тызфаер научнэ-практическэ подходэу тэ непэ кӏэныжъэу тиӏэ ӏуашъхьэхэм укъытфытегущыӏэу тыодэӏугъэмэ инэу тигуапэ хъутыгъ. Тэ лъэпкъыжъэу анахь дунаим тетмэ адыгэхэр зэу тащыщ. Ар сэ сигуапэу сэ лъэпкъым зэрэщымыӏэр къасӏорэп, мыр шӏэныгъэлэжьмэ агъэунэфыгъэ шъыпкъэу щыт. Арышъ, тэ тилъэпкъы иӏэ кӏэныжъэу ылэжьыгъэу тятэжъ пӏашъэмэ къакӏэныгъэу тиӏэр шъофым илъ чӏыгум хэлъых, ау тшӏэрэ макӏэ. Сыда пӏомэ тэ тилъэпкъджэ шӏэныгъэлэжьмэ атӏыгъэу ауплъэкӏугъэу тиӏэр мэкӏэ дэд. Арышъ, тэ къэнахэмкӏэ джа къэнар зэрылъызэгъафэу къычӏэтэхы, зэтэгъашӏэ, тэуплъэкӏу. Аужырэ лъэхъаным тэ экспедицие афэдэу тыкӏонэу хъурэп, ар джы тэрджэ лъэшэу гумэкӏыгъо, ау илъэс тӏокӏитӏукӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, ар Улапэ къыщыдгъотыгъахи, зэрэдунай щызэлъашӏагъ, щызэлъашӏэ джи, ар гъэшӏэгъон дэд, ахэм нахь сыкъатеуцомэ ар зыкӏасӏорэр, ар сэ сыхэтыгъапэу сэ сӏэкӏэ бэ къычӏэсхыгъэу ахи шъогъэлъэгъутых, мо сурэтхэр ахэтых, арышъ. Ау тэ шӏэныгъэлэжьхэмэ тисаугъэтхэр зэрагъэшӏэнэу зэрэрагъэжьагъэр япшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъум, япшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъум Урыс-Кавказ зао заухым адыгэ лъэпкъыр мирафыгъ. Зырафым ыджыр нэмыц лъэпкъэу къихьамэ тиӏуашъхьэхэр алъэгъух. Мыхэр шъыд фэе, шъыд мызгуа чӏэлъа атӏы. Атӏырэм дышъэхэр къычӏэкӏы, пкъо къычӏэкӏы, ыхьы. Арышъ, мы зыгохэм къычӏэтхыт аӏомэ еомэ, зэхахьэхишъ, артель-артелэу ӏуашъхьэхэр бэ дэд мы революцием пэджэ атӏэкӏыгъэр. Еуишъ ар япшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъум икӏэухымя ащыгъум Урысыем и къэлэ шъхьаӏэ Санкт-Петербург археологие афэдэу чӏыпӏэ яӏагъэр. Шӏэныгъэлэжьхэмэ а къэбар анэсыгъэти еуишъ моджэ къагъакӏо Веселовский Николай Иванович. Къагъакӏошъ апэрэ ӏуашъхьэхэр Станицэ Белореченскэм дэжь щетӏых. Минрэ шъийрэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏухырэ илъэсым ӏошъхьэ шъэныкъорэ хырэ щетӏы. ӏуашъхьэу ытӏыгъэхэмэ къачӏэкӏыгъэр ахэр плъэгъун фай нахь къэпӏотэн къинэу щытэп. Ахэм ядэхагъэрэ ямышӏыкӏагъэрэ яфэизэ гъэшӏэгъон дэдти, культурэ псау къыхагъэщыгъ. Тринадцатые, пятнадцатые века нашей эры. Адыгэ. Лӏэшӏэгъу гурытхэмэ ялъэхъанэу джы ар тэ тикультурэ хэхьагъэу тарихъым белорусскэ культура аӏошъ. О Шытхьэлэ культур тэ адыгэкӏэ етӏорэ Белореченскэм Шытхьал адыгэм раӏо. Джащ фэдэу я къыщырегъажьэшъ, ащыгъум кӏо зэхихыгъан фае а лӏы цӏэрыӏом Ошъадэ икъэбар. Ошъадэ Мыекъопэ ӏошъхьэшхор а дунэе археологием анахь гъэшӏэгъонэу хэтмэ зэу ащыщ. Большой Майкопский курган аӏо урысыбзэкӏэ. Ар ятӏонэрэ илъэсым 1173 илъэсым, 1897 годым, еошъ, мыдэм урысэу исхэр еугъоихэшъ, ащыгъум кӏо техникэ щыӏэп нахь къазгъыркӏэ атӏымэ курэжъыекӏэ къыдащызэ, ыгузэгу датӏыкӏы. Траншеешхо датӏыкӏышъ, ай хьэдэхъупшъэхэр къычӏахых, хьадищ гъэшӏэгъонэу къычӏэкӏыгъ, мами сурэтым ар сыкъатегущыӏэт. Джара зыщырагъэжьэнэу тишӏэныгъэлэжь археологием джа къыщегъэжьагъэу, етӏанэ ащ ыужы совет лъэхъаными хэу-хэпкӏэу илъэс къэс арэущтэу экспедицие щыӏэтыгъэп, ау Москва къикӏыхэмэ, етӏанэ Ленинград къикӏыхэмэ, моджэ Адыгеим ӏоф щашӏэзэ, Адыгеим бэкӏэ щатӏыгъэр. Ау тэ тинасыпэу къыубытыгъэр апэрэ археологэу тиӏагъэр Аулъэ Пщымаф. Хьакъунэхьаблэ щыщ. Ащ дунэе шӏэныгъэм ыцӏэ хэхьагъэу дунэе дунаим щыцӏэрыӏо афэдэ археолог. Ар зыпылъыгъэр мыжъо лӏэшӏэгъур ары. Мыжъо лӏэшӏэгъум елъытыгъэу цӏыфхэр зыщыпсэутыгъэхэу 92-рэ, 85 стоянок, Ижъырэ цӏыфхэр зыщыпсэутыгъэ афэдэу къыхигъэщыгъ. Зы нэбгырэкӏэ афэдизыр пфэукӏочӏын зыхъукӏэ, ар сэнаущыгъи пхэлъын фай, етӏани угу етыгъэу ай улъыхъун фай. Джа фэдизэу къыхигъэщыгъ. Етӏанэ ежь изакъоу ахэтытыгъэп, Ленинград къэкӏхэмэ джа фэдэу зэрагъашӏэзэ гъэшӏэгъон дэдэхэр. Етӏанэ мы хэгъэгум Советскэм илъэхъаны анахь музей шъхьаӏэу джа Красной площадым Китайскэ музей тетым Къэгъэлъэгъоныр къызэрэщыригъажьэтыгъэр Абадзехская стоянка еӏо, Абдзэхэхьаблэ джа къыщигъотыгъэ мыжъо лӏэшӏэгъум илъэхъан цӏыфхэр щыпсэутыгъэ. Джа Урысыем итарихъ джа къыщыригъажьэтыгъэ джа хэгъэгум ианахь музей шъхьаӏ, Аулъэ Пщымафэ къыгъотыгъэхэмкӏэ. Етӏанэ мы революцием пэкӏэ къагъотыгъэхэр ахэр Санкт-Петербург ащагъэхэу джыдэдэм Эрмитажым чӏэлъых, анахь гъэшӏэгъонэу дышъэ гъэӏылъыпӏэу золотая кладовая аӏошъ ай чӏэлъых. Ахэр Мыекъопэ ӏуашъхьэм къычӏахыгъэхэр етӏанэ мыдрэ Къэлэрэ мэз ӏуашъхьэм къычӏахыгъэх, ай нэмыкӏэу Адыгеим етӏанэ мы ижъырэ адыгэ чӏыгужъым къыщагъотыгъэхэу афэдэу бэ дэдэ щэрэгъэӏоу чӏэлъых. Етӏанэ тэ типкъыгъохэр Адыгеим макӏэ илъэт. Зэкӏэ къэлэ шъхьаӏэмэ ащыӏэх, етӏанэ Германием щыӏ, Америкэми щыӏэх тидышъэ пкъыгъохэр, арышъ, дунаим гъэшӏэгъонэу ыгу ращыгъэу щыӏэх зэкӏэ, чӏыпӏэ-чӏыпӏэу. Ыджы мы Мыекъопэ ӏуашъхьэм икъэбар къэлэ кӏоцӏыгъэп ар, къэлэ гъунагъ. Къалэ къэлэ гъунэм ӏуашъхьэ щытыгъэти, джай щатӏишъ, ӏуашъхьэм къычӏэкӏыгъэхэр зэрэсӏуагъэу Санкт-Петербург ащагъэх. Етӏанэ а цӏыфэу ыгъэтӏагъэхэмэ ежьыр зэзэгъыныгъэ адишӏыгъагъ. Лэжьапкӏэу аритыти, етӏанэ ашхыти, зэрылъыти, зэкӏэ ежьыр зэшӏуигъэкӏытыгъ зэкӏэ ежь иӏоф хэлъыгъ, ежь ахъщэкӏэ. Кӏо, ӏуашъхьэр ӏошъхьэ инэу метрэ пшӏыкӏузым къыщытыгъэп илъэгагъэр, джащ фэдизэу мары кӏо ежьыр лӏы цӏэрыӏом исурэтмэ ашъолъэгъу. ӏуашъхьэр затӏым къэунищ къыхэкӏыгъ. Къыблэмкӏэ гъэзагъэм нахь гъэкӏэрэкӏагъэу ай гъэшӏэгъонэу бэ илъыгъэр ай. Ар мы аужырэ лъэхъаным нэс Мары художникэу зэсӏуагъ Николай Константинович Рерихэ сурэтхэр зышӏыгъэхэм. Джы бэмышӏэу шӏэныгъэлэжьхэмэ къаӏо хъугъэр ай пэджи хъулъфыгъэ хьадэу алъытэтыгъ ар. Адрэ хьадитӏоу адрэ дычӏэлъыгъэхэр ахэр пщы дэгъо лъаӏоти наложницэу ахэр пщы баим дагъэӏылъыгъаӏотыгъ хьам пылъыгъэ пкъыгъохэмкӏэ хъулъфыгъэм иӏэпэщысэп ахэр. Щыгъыжъые къодыехэу щыгъхэу, щыгъыжъые Мыжъо лъапӏэм хэшӏыкӏыгъэми, етӏанэ дышъэ зэфэшъхьафмэ ахэшӏыкӏыгъэми минитфым къехъу щыгъыжъые шӏохэлъыгъагъ. Етӏанэ ежь паӏо фэдэу щыгъыгъ къэгъагъ тхьэпитфхэ апытэу афэдэ дышъэ паӏо. Къэгъагъхэр тетэу джы хъулъфыгъэм щыщ плъэта афэдэу, ар джай фэдэу, джай фэдэу узэджэнджэшынхэ ӏофым хэтых. Джай фэдэу мыр Эрмитажэу а пкъыгъохэр зыдащагъэ чӏэлъхэр ай дэдэм. Арышъ, аужырэ лъэхъаным бзылъфыгъэ баим мыдрэхэр унэӏутэу дагъэлъыжьыгъахэу аджэры набэм къызэраӏорэр. Етӏанэ къагъотыгъэхэм ахэтыгъэх цу цӏыкӏухэр, скульптурэ шӏыгъэхэу дышъэм хэшӏыкӏыгъэу тӏу, тыжьыным хэшӏыкӏыгъэу тӏу. Джы ахэмэ агузэгукӏэ ихыгъэх гъуанэхэр. Етӏанэ а хьэдэ къупшъхьэм голъыгъэх тыжьын бэщхэр, джа гъуанэмэ якӏоу. Мыр ижъыджэ адыгэмэ мыр нэмыкӏ лъэхъанхэми афэдэ шэн-хабзэ ахэлъыгъ, зы цӏэрыӏо горэ зылӏэджэ, джа хьадэм, хьэдагъэм рагъэкӏхэти, аӏопщтыгъэхэр джы кӏо шыуаджэ аӏо, афэдэ шыуаджэ аӏотыгъэп, шъыхьахь аӏотыгъ. Джа фэдэ скульптурэ агъэлъапӏэрэ псэушъхьэ, священное животное, джа фэдэ скульптурэ шӏыгъэу, бэщым пылъэу, джа купэу аӏофтэу мэкъэгъэӏур рагъажьэрэм анахьыжъэу ахэтым ратыти, джар бэщым пылъэу пӏый шъыхьахь араӏо. Пӏыеу ыӏыгъэу, джар чылэ дэхьэ-дэкӏэу, афэдэу цӏыф цӏэрыӏо зэрэщымыӏэжьыр цӏыфмэ аригъашӏэтыгъэ. Цӏыфхэмэ мары джаӏоба, зиуцутыгъэжьыр зиупэӏужьыгъэгъэ аӏо. Ащ фэдэу цӏыфмэ запэӏужьытыгъ, етӏанэ щэбзащэхэр зыхаӏутыгъэх, атхьакӏумэ хэуӏэтыгъэх, зыгорэхэр зэрашӏэжьэу джай фэдэу агу къызэреорэр къагъэлъагъоу цӏыфмэ джай фэдэу агъаетыгъ. Етӏанэ мыхэр хьадэ загъэлъхэкӏи чӏалъхьажьытыгъэх. Ежь мы хэхъуахьырэр мыр джэрз лӏэшӏэгъур ары, мыр илъэс 1000, 3000 зэкӏэбэжьмэ ары хабзэу ащ щыӏэр. Ыджыр мыдрэ мыутӏэхэр джы меот тэӏо, скиф аӏо, етӏанэ ар Илъэс 2000, 2200 рэм тӏощыхэу зэкӏэбэжьмэ, джа скульптурэу, пкъыгъоу ашӏыхэрэр цум изэкъуагъэп, шъыхьым изэкъуагъэп, нэмыкӏ псэушъхьэхэр. Мифологическэми е реальнэми, къуджэгъу шъыпкъэми, псэушъхьэ шъыпкъэми, джахэмэ одыджынхэр апэшӏахьэх, жъгъырыухэр. Джы джэрзым хэшӏыкӏыгъэх. Матэ музеимкӏэ афэдэу пкъыгъо заулэ чӏэлъ. Ахэр псаоу ахэтхэм о зыбгъэсысыджэ, ежь джэрзым ыкӏоцӏы гъучӏ хъураехэр исых. Ай макъэ пыӏукӏэ, серебряный звон аӏо урысыбзэкӏэ, ар мэкъэ дэхэ дэдэ пыӏукӏэ, жъгъ-жъгъ-жъгъ джай фэдэу. Джай фэдэу макъэ пагъэӏукӏызэ джы цӏыфмэ арагъашӏэтыгъ ащ фэдэу а шъыхьэу ежьагъэхэмэ. Джай фэдэу етӏанэ къагъотыгъэхэмэ хьакъу-шыкъухэр ахэтыгъэх, хьакъу-шыкъу ащыгъум щыӏэу ашӏытыгъэхэр ачӏэхэр пӏуакӏэу ашӏытыгъэп ай, зэныбжьэу. Хъураемэ, хъураеу ашӏытыгъэх. Ар къызхэкӏытыгъэр мыжъо лӏэшӏэгъум илъэхъаны апэ ащ фэдэу хьакъу-шыкъоу яӏэу агъэфедэтыгъэхэр цӏыф шъхьэкъупшъхьэм хашӏыкӏытыгъ. Етӏанэ ятӏэм хагъэпӏыпӏыкӏхэ зэхъум хъураеу ашӏы, по форме аба, фэдэу ашӏыти, етӏанэ ащ фэдэу мары къошынхэри, етӏанэ нэмыкӏырэ ай фэдэ хьакъу-шыкъухэри е шарым фэдэу хъураеу ашӏытыгъ, е тӏэкӏу нахь кӏэнкӏэм фэдэу зэпыщыгъэуи ай фэдэуи ашӏытыгъ. Мы сыд итыми джы улъэныкъоджыгъэми матрешкэм фэд ар, къэуцужьыт нахь иӏутытэп мыр. Джай фэдизэу цӏыфхэмэ сэнаущыгъэшхо ахэлъэу тятэжъ пӏашъэхэмэ ашӏэрэ зэкӏэ практичнэу, бгъэфедэнкӏэ ӏэрыфэгъоу зэкӏэ ашӏытыгъ нахь, сыдэу щытми теурыкӏо зыгорэ ашӏэу етӏанэ акӏокӏощтыгъэп. Джай фэдэу пкъыгъо гъэшӏэгъон дэдэхэр къыхэкӏыгъэх. Етӏанэ джы мы хэхъуахьыгъэр мы дышъи етӏанэ тыжьыни къычӏахыгъ зэкӏэ гъэшӏэгъоныхьэм мыхэр хьадымэ апылъыгъэх. Хьамтэ археологиемкӏэ анахь гъэшӏэгъонэу, анахь мэхьанэ зиӏэу тлъытэрэр цӏыфхэр щыпсэугъэу, цӏыфхэр афэдэу чӏыпӏэу ежьыр зыщылэжьагъэ щыпсэугъэхэмэ къахэкӏыхэрэр ары. Бытовые памятники атэӏо ай. Цӏыфыр щыпсэугъэу зыщыӏагъэр. Ащ щытэр цӏыфыр лажьэу псэу зыхъукӏэ ӏэмэ-псыми иӏ, етӏанэ лэжьэкӏэ гъэнэфагъи иӏ, етӏанэ нэмыкӏ дунэе шӏошъхъуныгъэ е динэу зыпылъыгъэр ара, е зыгорэущтэу цӏыфмэ зэфыщытыкӏэ афыриӏагъ, нэмыкӏ лъэпкъмэ зэфыщытыкӏэ яӏахэр, нэмыкӏ лъэпкъмэ япкъыгъохэр ащ ащэфтыгъ, яхъожьытыгъэх. Арышъ, зэпхыныгъэу яӏэхэр къэтэшӏэ. Арышъ, ай фэдэу цӏыфхэу щыпсэутыгъэм къыхэкӏырэр тэрыджэ нахь шъхьаӏ мыдрэ ӏуашъхьэмэ къадэкӏэм нахьи. ӏуашъхьэхэмэ зэуӏу зычӏапӏэ илъэу бэ къыхэкӏыхьэм, адрэ псэупӏэжъым бэ птӏыгъэми макӏэ къыхэкӏы. Мы гъэшӏэгъонэу мы къычӏахыгъэ Ошъадэ мыдэм ощынэхэр зиӏэ, гъуанэхэр зиӏэ ӏэмэ-псымэхэр ары. Ар хьасун, кирка. Зы словарь дэтэп ар, хьасун. Адыгэ джэцӏэ, кирка. Етӏанэ ощы, шӏуанэ. Лъэпкъым фэдиз къинырэу, фэдиз бэлахь пэкӏэкӏыгъэм бэ тӏэкӏэкӏыгъэр, афэдэу пкъыгъоу етӏанэ цӏыфмэ агъэфедэтыгъэу, тымышӏэжьэу, цӏыфмэ къамышӏэжьэу. Етӏанэ адыгэхэмрэ мыдэ мы Къокӏыпӏэ Благъэмрэ Тыркуем а хьат культурагъэхэр зэпхыгъэ шъыпкъэх. Мары аслъанхэри, етӏанэ жьабгъумкӏэ кӏохэуи, сэмэгумкӏэ кӏохэуи, етӏанэ цу цӏыкӏухэри, ащ фэдэу дышъэм хэшӏыкӏыгъэхэу мыхэр дышъэидэх. Дышъэидэм ар къызщежьэрэр. Дышъэидэ аӏо, мыхэмэ гъуанэхэр яӏэх. Мыхэр шъуашэм тедагъэу, гущыӏэм пай мыщ фэдэу пшӏы пчъагъэ тедагъэу, шъуашэм а пщэр цӏыфмэ апашъхьэ къеуцо, тыгъэм хэт зэпэжъыужьи цӏыфмэ къахэлыдыкӏы. Ар ары мыхэмэ мэхьанэ яӏэтыгъэр, пащэр цӏыфым тетыгъо зэриӏэр къахэщэу цӏыфмэ апэ зэралъэгъутым елъытыгъэхэ ашӏытыгъ. Ащ фэдэу пшӏы пчъагъэ къагъотыгъэр, етӏанэ мы щэгъэ зыфэсӏуа щэгъэжъыехэр къагъотыгъэхэр, сыдэу щытми ахэр моу агъэткӏуи, сыдэу щытми хъурэе цӏыкӏу ашӏыгъэп ахэр. Мыхэр цӏыкӏужъыех мыхэр, цӏыкӏухьэм шъуеплъай, тхыпхъэ атетхэ. Щэгъэжъые цӏыкӏум тхыпхъэ тет ар илъэс миниплӏэ ныкъо аныбжь ай. Етӏанэ мыжъо лъапӏэхэр, мыжъуашхъохэр, мыжъоплъхэр, ай нэмыкӏэу мыжъо лъапӏэу бэдэд къыхэкӏыгъ ащ фэдэу. Етӏанэ мыхэр сыдэу щытми, мыхэр гъуанэ афэпшӏын зыхъукӏи, мыхэр псынкӏагъоп. Ау мыжъоми гъуанэ фашӏытыгъ. Зэрэфашӏытыгъэр къызэрыкӏо дэд. Еоти, кӏо мыхэр нахь цӏыкӏух, анахь иныӏоу гущыӏэм пае е оща е уата мыжъом хэшӏыкӏыгъэу ай гъуанэ фашӏын зыхъукӏэ, ощынэ фашӏын зыхъукӏэ, еоти, къупшъхьэ гъуанэ къаштэти, джай пшахъор атакъоти, Агъэчэрэгъузэ пшахъом гъуанэр рихыкӏытыгъ. Бэрэ пэлътыгъэхэм гъуанэ хахытыгъ. Мыекъопэ ӏуашъхьэм а къычӏэкӏыгъэ купэр фэдизэ гъэшӏэгъоныхьэм ай 1172-рэ до 70-х годов шӏэныгъэлэжьхэмэ а ӏуашъхьэр зыгорэм къэкӏыгъэ бай горэм икъагъэу арэу ащтэу къащыхъутыгъ. Чӏыпӏэм исмэ адыгэмэ къарамыпэсэу афэдэу шӏэныгъэлэжьхэу бэрэ хэтыгъэхэм псэупӏэхэр къагъотых. Псэупӏэ къагъотырэмэ, ошъадэ къычӏахыгъэ пкъыгъо къабзэхэр къахэкӏых. Ащ фэдэу сэ Мартын псыӏыгъыпӏэм псэупӏэхэу тӏокӏым къехъу хэзгъэщыгъ, джэрз лъэхъаным елъытыгъэу, Мыекъопэ культурэм елъытыгъэу пшӏым къехъу. Ахэмэ илъэс пчъагъэрэ тащитӏагъ, Санкт-Петербург къикӏыхэзэ илъэс тӏокӏырэ тфырэм къехъурэ етӏанэ Францием къикӏхэмэ, Тэуехьаблэ сыздэщыщым чылэм Францием къикӏхэмэ къакӏомэ, Санкт-Петербург къикӏхэмэ зэдатӏызэ илъэситфым Фэдэу чылэжъхэр тӏыгъых. Ти джы Мыекъопэ культурэм мы Ошъадэ ыныбжьыджэ ыныбжь агъэунэфытыгъ. Мыекъопэ культурэм 3002-рэ. Хьам тэ къэдгъотыгъэхэмкӏэ, тичылэ къэдгъотыгъэмкӏэ мин хагъахъошъ французмэ илъэс минитфырэ ныкъорэ Мыекъопэ культурэм ыныбжьэу ары джы зэралъытэрэр. Мыдэ шъулъэгъу токъмакъ, булава, ари мыжъом хэшӏыкӏыгъ. Арышъ, уфэдэу шлифовать пшӏынэу фэдэу шъоткӏо-латкӏоу уехъожьын зыхъукӏэ, ащ сэнаущыгъэ ищыкӏагъ, уахъти ищыкӏагъ, узэрэдэлэжьэкӏэ пшӏэн фае ащи. Джэрз лӏэшӏэгъур гъэшӏэгъоны, ау анахь мэхьанэ зиӏэу, кӏо нахь агъэшӏагъоу, кӏо пкъыгъо лъапӏэхэр аба дышъэм хэшӏыкӏыгъэу, тыжьыным хэшӏыкӏыгъэхэу афэдэу агъэшӏагъохэу, Революцием пэжьи бэ къагъотыгъэри, джа Веселовскэми бэ ӏуашъхьэу ытӏыгъэри, Улапи ӏуашъхьэхи щитӏыгъах революцием пэжьэ Веселовскэм. Анахь ӏошъхьэ инэу ытӏыгъагъэм метрэ пшӏыкӏутф илъэгэгъагъ Улэпэ чылэгъунэм. Джы ащ шы зэфэшъхьаф зэгъэфагъэу гъэӏылъыгъэхэу шы 250, шъитфэ ӏэпэцыпэ я къычӏэкӏыгъагъ. Гекатомба раӏо ар. Джы кӏо къурмэн аӏохьам, къурмэн адыгэкӏэ къурмэн аӏорэп, тӏыщэ аӏо. Тӏыщэ. Ар зы шы заукӏыжьыгъагъэр. Фэӏо-фашӏэмэ, фэӏо-фашӏэмэ афэдэу щаукӏытыгъ. Джы шы шъитф ӏуашъхьэм чӏэплъхьаны зыхъукӏэ, шыхъуным сыдэущтэу пылъын фэягъ, сыд фэдиз шы ӏэхъогъу иӏэн фэягъ, шъхьамысэу ар ибгъэӏылъын зыхъукӏэ. Арышъ, шыхъунми, етӏанэ былымхъунми адыгэхэр ижъыкӏэ афэдэу яшъыпкъэу пылъыгъэх. Етӏанэ мыщ зы момент апэ хэзгъэщыгъэп, адыгэ чӏыгоу чӏыналъэу тызэрисэм, тэ ти Кавказы икъохьапӏэ, дунаим ианахь чӏыгу дэгъоу етӏапцӏэу ущылэжьэтмэ, лэжьыгъэ щыбгъэкӏытмэ, анахь пщэрэу чӏыгу дэгъоу дунаим тетмэ зэу ащыщ, ятӏонэрэ Канад, мыдрэ Адыгеир ары. Адыгэхэмэ зыщыпсэурэм апэ былымхъунэр, чӏыгулэжьыныр, етӏанэ ӏэпэӏасэхэр тиӏэх, хьам ӏэпэӏасэхэр кӏо шъхьадж ежьыр нахьыбэрэм ищыкӏагъэр ежьэу ышӏыжьытыгъ, зыщишӏыжьытыгъ ежь. Нахь. Афэдэу е мастерской иӏэу етӏуанэ сатыу ришӏынэу афэдэу мылъку ышӏынэу адыгэмэ афэдэ шэн яӏагъ. Зэриӏэжьытыгъэх. Зэцэегъухэу, зэгъунэгъухэр ами, зы лӏакъом щыщхэр ами, чылэм щыщхэр ами зэдеӏэжьхэу егъашӏэм лэжьагъэх нахь шъхьэзэкъо псэу адыгэмэ яӏэп ай фэдэу. Зэдеӏэжьытыгъэх ренэу къэс. Етӏанэ джы ма пштэмэ нэмыкӏ лъэпкъхэр къалэхэр яӏ. Етӏуанэ мыжъом хэшӏыкӏыгъэ унэхэр яӏ. Адыгэмэ ашъхьэ лъетыгъэба ай фэдэ. Сыд пае адыгэмэ ямыӏ къали афэдэу мыжъо унэхэр сыд пае ямыӏ адыгэмэ. Бэ егупшысэ пай. Ма тэ къэдгъотэу мы джа Мыекъопэ культурэ зыфэсӏуагъэ джа Францием къэкӏыгъэхэм тӏуанэ мыдрэ Питер къэкӏыгъэхэмэ тызэдатӏэ зэхъум а псэупӏэжъэу къыхэдгъэщыжьыгъэхэмэ чыиф ун зэкӏэ. Чыиф унэхэр джай чылэгъуитӏу афэдэу ижъыкӏэ унэхэр стыгъагъэу, унэ дэпкъыр чырбыщым фэдэу гъэжъагъэу, чэу дэпкъым дэдзыгъагъэм иужкӏэ къыхэнагъэхэу етӏуанэ джа пхъэ упсыгъэу етӏуанэ афэдэу хэлъыгъэхэри ахэми яужкӏэ къэнагъэу ятӏэм ахэр къэтэгъотых. Джа ижъырэ чыиф унэ шӏыкӏэр ары тэ япшӏыкӏубгъонэрэ ятӏокӏэнэрэ лӏэшӏэгъум зыкъытэнэсыжьыгъэр. Консервативнэ щытыгъ нахь мысты адрэ лъэпкъмэ къапахытыгъ бай. Сатыуи адашӏытыгъ, адрэхэми алъэгъутыгъ джи адыгэхи адэгуащэтыгъ яӏэшӏум. Джы хьам ащ фэдэу мыжъо унэ ащ тыдэу кӏамышӏытыгъэр адыгэмэ ядунэеплъыкӏэкӏэ дунаим зы лӏэужыгъоу хэтмэ зэкӏэ псэ апыт. Зэкӏэ псау. Мыжъоми псэ пыт, уашъоми псэ пыт, псыхъоми псэ иӏ. Джай пае адыгэхэмэ тхьабэ къыхагъэщыгъэу ижъыкӏэ тхьабэ адыгэмэ тиӏ. Джахэмэ зэкӏэм фэӏо-фашӏэхэр илъэс къэс афашӏэтыгъ. Адыгэмэ ящыӏэкӏэ-псэукӏэ зытетэу, а зытетым тетэу илъэс пчъагъэм къырыкӏуагъэх. Джы адыгэм чыиф унэ зишӏыкӏэ, чыиф унэ зэрэщытырэр нахьыбэм илъэсишъ. Цӏыфым игъашӏэ афэдизынэп. Цӏыфым унэ ышӏыгъ, игъашӏэ дунаим ехыжьыгъ. Унэр жъы хъуи зэхаеу чӏым хэкӏокӏэжьыгъ. Зыпары дунаим зэрар рихыгъэп. Ау мыжъо унэ ышӏыгъ. Мыжъо унэ зэхэуагъ. Тыркъо чӏыгум къытенэ ар. Джай фэдэу узэгупшысэнэу бэ ӏофым хэлъыр. Арышъ, лъэпкъым тэ афэдэу лъэпкъым къырыкӏуагъэу, лъэпкъым иисториекӏэ ащ фэдэу лъэпкъым епхьылӏэнэу бэ тиӏэр. Аслъан илъэс щэкӏым къехъугъэу археолог сэнэхьатым рэлажьэ. Экспедицие бэдэдэмэ ахэлэжьагъ. Адыгеим район иӏэп археологие саугъэтхэр щимытӏыгъэхэу, щимыуплъэкӏугъэхэу. Апэрэеу Аслъан ихъэбар Улапэ ӏуашъхьэхэм къащыригъэжьагъ. 1191 илъэсым, илъэс тӏокӏитӏукӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, Москва къикӏи экспедицие къэкӏуагъ Къокӏыпӏэ лъэпкъмэ ямузей. Апэрэу Адыгеим. Етӏанэ мыдрэ Санкт-Петербурга, Ленинграды ащыгъум ащи Эрмитажым къикӏи экспедицие къэкӏуагъ. Къакӏуишъ ахэр а Къэлэрмэз ӏуашъхьэмэ занкӏэу кӏуагъэх, мыдрэ Москва къэкӏыгъэхэр Адыгеим ӏуашъхьэхэр баеу зэрылъашӏыхьэм Адыгеим фэнэӏуасэхэпти, Адыгэ къалэ къыщыуцухи, хьакӏэщэу Псэкъупсэ иӏыстэхишъ, Щынджыеди ӏуашъхьибгъу щатӏыгъагъэ мафэм, 1191 илъэсым. А илъэсым Улапэ къыщычӏажъукӏыгъэу лэгъуп джэрз щыуан тимузей къахьыгъ. Ти сэри ащыгъум институтым седжэтыгъ, чылэм тэ псыӏыгъыпӏэ зашӏым, псыӏыгъыпӏэм пкъыгъуабэ къычӏилъэсыкӏэу музеим къэсхьызэ бэдэдэ ай къесхьылӏэщтыгъэти, къэгъэлъэгъон витриних фэдиз ай щызэзгъэфагъэу чӏэлъыгъэти, Москва къэкӏыгъэ экспедицием ай пэщагъэ Лесковым ылъэгъугъ профессорымти, сэ Ленинград къэкӏыгъэм сахэтыгъэти, джай сыӏуагъакӏи, ти музей джа директорым кабинет итызэ, директорым къыштагъ а зэкӏоцӏыщахьыгъэти, къызэкӏоцӏехым а лэгъупэ къыкӏоцӏыкӏыгъэти, тэдэ къэкӏыгъ ыӏуати Улап. Ти Улапэ игъусэхэу исотрудникхэр кӏуишъ, а ӏуашъхьэ къызчӏажъукӏыгъэм зеплъхэм ӏуашъхьэм къычӏэжъукӏыгъахэу пкъыгъохэр телъых ӏошъхьэ шыгум. Ти джы ежьмэ экспедицие аухыгъагъ, августым икӏэухыгъ. Ежьми ахъщэ яӏэжьыгъэпти, къэкӏорэгъ нэс ӏуашъхьэ ебгъэжьэжьынэу щытыгъэп. Ти Лесковыр ти хэку тхьаматэми акӏуишъ, ялъэӏу мощ мощ тӏуагъэм фэдэ ӏошъхьэ гъэшӏэгъон къэкӏорэм едгъажьэ хъутэп, ар мыгъэ тымытӏымэ пкъыгъо бэкӏэ якӏодынэу щыт етӏуанэ Адыгеим сомэ 7000 Лесковым раты. А лъэхъаным сомэ минипшӏыкӏэ ӏошъхьитӏу, метритӏу ялъэгагъэу ӏошъхьитӏу уимыгъапэу свободно птӏын плъэкӏытыгъэ. Еуэшъ апэрэ ӏуашъхьэр атӏы. ӏуашъхьэм, ӏошъхьэ шыгум. Трактор тебгъэхьанэ етӏуанэ е бульдозер е скрепер рыбгъэкӏонэу щытыгъэп. Сыда пӏомэ щэнджэу чӏэлъыгъэх, къычӏэжъукӏыгъэхэу къызыӏуагъэ пкъыгъохэр телъыгъэти, къазгъыр уже апэ зытырахым, пкъыгъохэр гъэлъэгъуа етӏуанэ тӏэкӏу зытырахым мамхэр, мыр тхьэлъэӏупӏ нахь мыр цӏыф хьадэ чӏэлъыгъэп, тхьэлъэӏупӏэ. Ижъырэ ӏуашъхьэу Мыекъопэ культурэм лъэхъан джэрз лъэхъаным ашӏыгъэ ӏуашъхьэм мыутӏэхэмэ, меотэ аӏотэу ижъырэ адыгэхэмэ, джащ тхьэлъэӏупӏэ ашӏи рахьылӏагъэ лъэпкъ зыпари ӏуахыжьыгъэп. Мыдэ мыр шъыхьэ. Мары мыр зэкӏэмэ шъхьэзакъу ашӏушъхьэп мыр. Мыр сантиметрэ тӏощэ, пшӏытӏощэрэ пшӏыкӏутфырэ, 75 сантиметрэ икӏыхьагъэу ыпкъ тыжьын пӏуакӏэу. Сантиметрэ щэкӏырэ тфырэ зэрэчӏэлъыгъэ икууагъэ. Хьам тыжьын пӏуакӏэу илъэс минрэ мин пчъагъэрэ чӏыгум хэлъыр пхъапхъэ мэхъу. Ыпкъ агъожьын алъэкӏыгъэп ми. Зэхэтэкъуати. Ау къэнахэр ыбгъэ, ыпшъэ, ышъхьэ дышъэм хэшӏыкӏыгъэу, етӏуанэ бжъакъохэр тыжьын хэшӏыкӏыгъэу ахэр нахь инти ахэр къызэтенах. Ар ары мыр шъхьэ, шъхьэ закъоу зэращыхъурэ цӏыфым. Етӏуанэ кхъо, кхъо скульптурэм ары. Сантиметрэ щэкӏэ щэ икӏыхьэу. Ахэр мыдэ мы шъыхьэ, шъыхьэри, кхъо скульптурэри ахэр пхъэмэ атеӏулӏыгъах дышъэ ӏунэхэмкӏэ. Золотые гвоздики. Дэхэ цӏыкӏу джахэдэу. Мары къызфэсӏуагъ урым хьакъу-шыкъухэри, мыр краснолаковэ, чернолаковэ ахи Улапэ къыщыдгъотыгъэмэ ащыщых. Ахэр зыхэшӏыкӏыгъэ да. Етӏэ гъэжъагъэ, хьамэ ежьэу гъэлахэ дахэу сурэтхэр атешӏахьыгъэх. Араба? А краскэхэр къэнагъ зэкӏэ. Къэнагъ зэкӏэ лэчыдагъ раӏо лакым, адыгэкӏэ лэчыдагъ лак. Етӏанэ псэушъхьэм фэдэу шӏыгъэ пкъыгъоу бэдэд къэдгъотыгъэр. Ижъыкӏэ псэушъхьэхэр лъэшэу агъэлъапӏэхэу мыхэр священные животные кӏуагъ зэрэкӏотабэ джа фэдэу агъэлъапӏэрэ псэушъхьэхэу мыр гущыӏэм пай е шъуашэм зыгорэущтэу егъэкӏугъэу е шым пылъымэ, джа хъулъфыгъэу зыпылъэр ами е ша зыпылъым псэушъхьэм шэнэу иӏэр ай хэлъы хъунэу е нахь лӏыхъужъа е нахь афэдэу гушхуа афэдэу хъунэу алъытэтыгъ. Ары ары афэдэу пкъыгъохэр бэу зыкӏыхалъхьэтыгъэр. Етӏанэ мы Улапэ апэрэ илъэсым а зы ӏуашъхьэр затӏым ятӏонэрэ илъэсым тӏокӏиплӏырэ тӏурэ илъэсым адрэ ӏуашъхьэ етӏыгъэ. Ти джы ятфэнэрэ ӏуашъхьэм щатыр псау чӏэтыгъэ. ӏуашъхьэ зэрэпсаоу щатыр чӏэтыгъ. Щэтырэм джы ащ ихьапӏэм пхъэбгъу ӏужъухэу ӏулъхэу, ыкӏоцӏым дышъэм хэшӏыкӏыгъэу сатыриплӏэу щылъэу дышъэ пкъыгъо шъиплӏым ехъу къыхэтхагъэ. Етӏанэ бисер аӏошъ кӏо щыгъыжъые цӏыкӏужъыехэу ай джай гузэгу щэтырэм ыкӏоцӏ илъыгъэр зытӏу къэплъынэу щытыгъэп ар. Пхъэкӏыпхъэр аштишъ, щэлъитӏу ауси Москва дащэжьыгъ. Джа фэдиз илъыгъ. Пкъэу чӏэтӏагъэу пкъэум чатэ хэӏугъагъ. Щэу зэпыкӏыгъэу ар къэдгъотыгъ. Етӏанэ джы ащ ихьапӏэмкӏэ мыдэ гъэзагъэу тыжьын, тыжьын хъураем дышъэ нэгу, Медуза Горгона. Мыр урым къэбармэ зэрахэтыр мифологием ар Персей зэогъагъ гъунджэ емыплъы занкӏэу еплъырэ мыжъо хъутыгъ. Мыжъоу щытыгъ. Кӏай текӏуагъэти, джыр мыр оберегэу рагъэуцогъэн фаеми. Хъункӏакӏо къихьэмэ, ӏуплъэмэ, иӏоф къыдэмыхъунэу. Хьам тиӏуашъхьэхэр зэкӏэ умэхъыгъэх. Тиӏуашъхьэмэ уадэджэгу хъунэу щытэп. Ай мы мыхэр дышъэ, мыхэр къэтымыспхъугъэу хьам ахэмэ зэкӏэмэ ижъыкӏэ ти тхьаматэмэ, тхьамадэ, тхьаматэ, тхьамадэрэ жрецхэмэ аумэхъытыгъ. ӏуашъхьэри, етӏуанэ бэнэри, кхъэри, пкъыгъо пылъхэри зэкӏэ. Арышъ, пкъыгъомэ уямыӏэмэ нахьышӏу. Етӏанэ мы щатырым шӏыкӏэу иӏагъэр ышъхьагъкӏэ шыхэр телъыгъ хъураеу. Джа шыу телъымэ фэдиз пшъэрылъынхэр щыгъыжъые хапшъэ илъыгъэх. Пстэуми. Шымэ, шымэ апшъэ илъыгъэх. Етӏанэ анахь гъэшӏэгъонэу а шымэ апшъэ илъыгъэхэр нэгуитф итэу сантиметриплӏ фэдиз яинагъ. Зы нэгу фыжьы, адрэ шӏуцӏэ, адрэ гъожьы. Человеческие расы. Китайцэхэр, европейцэхэр сыдхэр джа фэдэу, джа фэдэу гъэшӏэгъонхэу. Етӏанэ непэ ашӏыгъэм фэд мыхэр, апч зэмышъогъухэу. Еджэркъое Сет ӏуашъхьэхэм ятхыдэ гъэшӏэгъон дэд, зэкӏэмкӏи ахэр ӏошъхьиплӏ мэхъух. Кӏуа, нарт къэбархэмэ ахэт, ау семитомникым томиблым дэмытэу зы къэбар. Сэт зэшыхэр аӏохэу, цӏыф цӏэрыӏохэу. Гъукӏэ ӏазэхэу, зэолӏ пхъашэхэу, лъэшэу цӏыфмэ агъэлъапӏэхэу ащ фэдэу зэшищ псэутыгъ аӏуагъ, шыпхъу закъо Дэнэкокӏ ыцӏэу ахэмэ яӏати, а шыпхъу дэхэ дэдэу псэлъыхъуабэ къыфакӏоу, яшыпхъу лъэшэу агъашӏоу щытыгъэти, дышъэку фашӏыгъэу дышъэкум исэу зыдакӏорэм дащэтыгъ ыӏуагъ. Ти пшъашъэм ицӏэрыӏуагъэ ыӏуагъ зы чӏыпӏэ чыжьэ горэм, кӏо иныжъ хьам иныжъэп, а кӏо зы цӏыф ӏае гон фай, пшъашъэр дакӏомэ ыщэнэу, дэмыкӏомэ атрихынэу ыхьынэу еӏошъ, дзэ игъусэу къэкӏуагъ. Къызэкӏом зэшыхэр цӏыфмэ агъэлъапӏэх, ти зэшыхэр а псэлъыхъоу кавычкэм адэтыр псэлъыхъо кӏалэм пэуцугъэх. Ти цӏыфхэр къагоуцохишъ, зэо банэ ашӏи, Зэшхэр хэкӏодагъэх, зэшищэри ти Дэнэкокӏы зэшмэ язырэм иашъо джанэхэр зыщилъи, а псэлъыхъо кӏалэу джы кавычкэм тыгъэсэӏо, а псэлъыхъо кӏалэу къыфэкӏуагъэм чатэр ышти зыпэгъокӏым, пшъэшъэ цӏыкӏоу ежьым фырикъуна пшъэжъые къыукӏыгъ. Ти хьадэхэр кумэ къаралъхьи, цуку зырызмэ къаралъхьи, къыращэжьэжьыгъэхэу къащэжьхэзэ, чэпэ зэхэогъум пчыхьэм чэщ техъуахьыгъэх гъогум. Ти мы кӏон чэпэ тыкъыщыуцуны, чэщи пщытхынышъ, пчэдыжь тӏуанэ кӏо тигъогу пытыдзэжьын аӏуи къэуцугъэхэу, чэпэ зэхэогъу мэзахэм еӏо, уашъомкӏэ къехы еӏо хъураехэу, къэнэфхэзэ, а зэшищмэ якумэ ашъхьэ къытеуцуагъ еӏо, чъыгым ялъэга фэдиз ялъэгагъ. Къызэплъэкӏхэм ыӏуагъ Дэнэкокӏы и ко зэрылъми ащ фэдэ къабзэу ышъхьэ къиуцуагъэу итыӏуагъэти, мыр мэлэӏэчмэ къытагъашӏэ, мыр ячӏыгу ӏахьышъ, моджэмхэр щыдгъэӏылъын фай аӏуи, нэф къызэшъым, джа зэшищэри агъэӏылъыгъ. Ма ӏуашъхьэм шъуӏухьа шъулъэгъугъэмэ, зэужи итыхэу ӏошъхьищые зы линие тетых ахэм. Етӏуанэ тӏэкӏу аджэ ашӏодзыгъэу хъотэ цӏыкӏу иӏэтыгъ ай. Джа хъотэ цӏыкӏум сэтмэ япсынэ къыхэзгъэщыжьыгъ ари, джа Еджэркъуаджэ нахь гъэзэгъэ ӏуашъхьэм и къохьапӏэкӏэ джа ылъапсэ машэ иӏ. Гъатхэрэ псы еуцошъ дэгъоу къыхэщы анахь моущтэу кӏуачӏэ плъэгъунэу щытэп ар. Джа сэтмэ япсынэ ари псы ӏэзэгъоу псым ешъорэ ыгъэхъужьы афэдэу чӏым къычӏэкӏыгъэ афэдэу ари къэбармэ ахэт. Джащ фэдэу а ӏуашъхьэхэмэ джы къэбарэу апылъэр кӏо щыӏэныгъэм бэба къыхэхъуахьэу хэшӏахьэрэ тхьамыкӏагъоми уаим аӏо джыр ошӏэ-дэмышӏэ ӏоф ар ошӏэ-дэмышӏэ ӏофэп ар уаим ма словарьми адэт тхьамыкӏагъо къыхъурэр ар это чрезвычайное происшествие. Ащ фэдэгу зыхъоу джы ма мы эпидемие къежьаба джыр непэ тыкӏо Тхьэм телъэӏугъэмэ джа дэгъу дэдэу хъутыгъэ. Чылэгъу благъэ зэпэӏусхэр кӏохэти афэдэу зы бэлахь горэ къызыхъукӏэ Щэ къакӏуахьти, Тхьэм елъэӏухэзэ, къурмэн ашӏыти, ашӏыгъэ джа щэ ашхыти, етӏанэ Тхьэ елъэӏухэти, тхьамыкӏагъо текӏытыгъ. Етӏанэ огъу зыхъуджэ, а зы ӏуашъхьэр апэ, нарт ӏуашъхьэхэр а. Окӏошъ, ятӏэ къытеохи, ятӏэ ӏэбжыб шэкӏым кӏоцӏэ щахьышъ, зэпыопхыкӏы, джа кӏэпсэ цӏыкӏу пхъэм пыошӏэшъ, псыхъом охьы, Тхьэм елъэӏу зыхаптхьэджэ, ятӏэ къещх. Илъэс пшӏыкӏуйкӏэ укӏэӏэбэжьмэ, мы разведкэ щытшӏагъ мыщ саугъэтэу итхэмкӏэ. ӏошъхьэ бэкӏае итхэм нахьыбэу итыр лъэш дэдэ ажъуагъ. Пӏокӏабзэ ашӏыгъэхэу зэтелъэшъугъэхэу яӏэх. Хэщыжьхэрэп. Хэщыжьхэрэп. Джы анахь тхьамыкӏагъор ахэр зэкӏэ частное владение хъугъэх. Зыгорэм и хьасэ хэтых, зыгорэм и чӏыгу ӏахьэ хэтых ары. Арышъ, ахэмэ нахьыбэмэ къащыхъурэн фаер ар ежь ихьасэ зэрэхэтын фаер ежьыр, иунае фэдэу еплъын фай хьам ахэр хабзэм къыгъэгъунэрэ саугъэт ахэр. Уятӏэ хъунэу щытэп, уяӏэбы хъунэу щытэп, ахэмэ ачӏэлъхэр уянэсы хъутэп. Тиӏуашъхьэмэ уанэсы зэрэмыхъущтыр угу къэбгъэкӏыжьын фае, еӏо Аслъан. Ежьым ышъхьэкӏэ еолӏагъэу щысэ заулэ къыхьыгъ. Уримыхьылӏагъэмэ, зигугъу къэсшӏырэр гурыӏогъуае хъущт, еӏо археологым. Мы фэдиз ӏо, мы фэдиз курганым уахэтыгъ, шъуетӏагъ. Етӏэхэрэм уз горэ къыхахыщтыгъ, вот египетскэ пирамидэхэм екӏодылӏэжьыгъ аӏоу кӏо къатхыри бэ, зэтыраӏукӏыри бэ. Тэ тиехэмкӏэ фэгъэхьыгъэу афэдэ гухэкӏ къэбархэр сыдхэр уеолӏагъа? Сэри сеолӏэгъэ къодыеп, джа еӏошъ, джа ятӏонэрэ илъэсым, 82-й годым, джа фэдиз дышъэрэ фэдиз пкъыгъорэ къычӏэтэхы, Москва къэкӏыгъэмэ кӏэлэкӏэ цӏыкӏу ахэтыгъ, Иван аӏоу. Ти джар моу зыгорэм ымыгъэрэхьатэу мыщтым фэдэу мыдрэ ӏуашъхьэм макӏошъ еӏо, етхъу, одрэ ӏуашъхьэм етхъу. А джаущтэу джаущтэу мэгуаӏэ, мэгуаӏэ. 83-й годым экспедиция къакӏошъ, шӏуфэс къызэтэхы ужы, мы вчера Ваньку похоронили, выехали аӏо. Умэхъугъ, уяӏэ хъутэп. Улапэ 83-й годым ӏуашъхьэ горэ тэр-тэрэу Альмирэ тигъэтынэу тыкӏуагъ. Ти сентябрь, третье или четвертое число. Дунай ошӏу, зы ошъопщэ цӏыкӏу тетэп, зы жьыбгъэ цӏыкӏу щыӏэп, ну, адыгэмэ хьатлъыр зыфаӏорэм фэд дунай. Еошъ, ӏуашъхьэ тетэутышъ, кӏо тэ траншей, траншей тэтӏыба, джай скрепкэр зэрэдгъэкӏотыгъэм фэдэу дгъэнафишъ. Тракторыр зэрэтӏупщыгъэм тетэу къыздикӏыгъэ о къашӏэ, нарт къэбарым кӏыпӏэ дэтахэ зэкӏэ. Ай сяджэ зэхъум сэ къысшӏошӏыщтыгъ, ай лӏыжъмэ кӏо къаӏотагъ мыщ тӏэкӏу хагъэхъуагъ. Ео джа жьыбгъэ къежьэшъ, ӏуашъхьэм тыкъытырехы. Джа дунай рэхьатэу къызэокӏышъ, дунай къэушӏункӏыгъ, тыкъытырехы, тыкъытырехы, тыкъытырехы. Ти тыӏыстыгъ. Чӏыгум зыхэтэу ба тыкъэплъэн тлъэкӏырэп, джа сапэр уцыжъэ ихьыжьакӏэ жьым щызэрехьэ, тыплъэн тлъэкӏырэп, хъури шӏэри тшӏэрэп. Хьаргъонэшхо хъугъ. Тракторыр щэрэкӏофэ нэс а джа жьыбгъэм тыкъытырихыгъ. Тракторыр ящэнэу зэрэкӏуагъэм тетэу, мо чэтэр тыгъэкӏуасэба, джай фэдэу зыгорэм ыгъэкӏосагъэм фэдэу, дунай зыкъеуцожьы, уфэдизэу жьым хэтыгъэр Атэу кӏодыгъэ, тэхъугъэм халъ пытэу, непэ къызнэсыгъэм джары сэгъэшӏэгъуаджэ. Ащыгъум сыгу мо гъэшӏэгъонэу зыгорэ къымыстыхьам, ӏуашъхьэ ттӏын фай. Арышъ, тиӏуашъхьэхэмэ сэмэркъэу адэпшӏынэу етӏуанэ зыгорэущтэу адэджэгун афэдэ ӏоф щыӏэп. Джа фэдэу ӏошъхьэ гъэшӏэгъоных тиӏэхи анахьэу. Аслъан, о дэгъу дэдэу ущыгъуаз джымэ ӏуашъхьэхэу ти хэкужъ Краснодарский краири хиубытэу тэ тиадыгэ хэкужъ кӏо. Ары, ары. Итхэр зэкӏэ адыгэ кӏэнха? Адыгэ кӏэн дахэ зэкӏэ илъэс 1000 пчъагъэм лъэпкъыр зэрысыгъэм фэдизэ тятэжъ пӏашъэмэ алэжьыгъэу, къакӏэныгъэу илъэр къэсӏуабэ чӏыгум хэлъ зэкӏэ. Джы ахэр тэ къыхэтхын дгъэфэн фае нахь, зыми тфызэригъэфэтхэп. Аслъан, адэ мы ӏуашъхьэхэр да адыгэхэм Кӏо афэдэ цӏыф цӏэрыӏохэр дунаим зехыжьы, ӏуашъхьэ фашӏыщтыгъэ да? Это дань уважения или же Апэ ӏуашъхьэ. культ горэ, культовый? Ары, апэ къызэрагъэжьагъэр къэсӏонба. Апэ дэдэ цӏыфмэ псэукӏэ лэжьакӏэ яӏэм елъытыгъэу былымхъуныр рагъэжьэгъагъ, производственнэм сыдэу. Джы полукочевое скотоводство. Непэ моджэ хъупӏэ дэгъу, япсэушъхьэхэр щэхъух, уцыр ахъугъах. Етӏанэ лъэкӏуатэхэшъ, нэмыкӏ хъупӏэ мэкощых. Джы рагъашӏохэу тхьаматэхи яӏ, нэжъ-ӏужъхи яӏ. Ащ фэдэу агъашӏорэ цӏыфыр зылӏэкӏэ агъэӏылъытыгъ. Джы а икъэ хэбгъэщын фаеба? Ятӏэ тыратакъоти, екӏуалӏэхэмэ къыхагъэщыжьынэу ӏошъхьэ цӏыкӏу ашӏытыгъ. Етӏанэ а лъэпкъыр арынджи хъун, а цӏыф дэдэхэр етӏуани ащ щагъэӏылъти, етӏанэ тыратакъотыгъ. Нэмыкӏ лъэпкъ горэ етӏуани ар къакӏуи, Шъаукӏэ ихьадэ щыгъэлъи ащ тыритэкъуагъ. ӏуашъхьэр урысыекӏэ пӏон зыхъукӏэ слоёный пирогым фэд. Хьалыжъо зэтекӏэпӏыкӏэм фэдэу зэтелъ ахэр зэкӏэ. Арышъ, ӏуашъхьэ птӏын зыхъукӏэ ар къызэрыкӏоп. Етӏуанэ адыгэмэ ӏуашъхьэм ижъыкӏэ раӏотыгъэр къэгъэсэй. Бэныр агъэсэйба, ятӏэ агъэсэйти ара, къэгъэсэй раӏо. ӏуашъхьэхэр пштэмэ дэдэм ижъырэ адыгэ чӏыгоу зэрэпӏуагъэм фэдэу тилъэпкъы ылэжьыгъэхэу тятэжъ пӏашъэмэ я нарт ӏуашъхьэхэр итых. Тхьэ уелъэӏумэ, Чабэм укӏуагъэм фэд. Еуишъ, нарт къэбармэ ахэт я семитомникым. Еджэркъуае икӏыгъэу лӏы горэ Стамбул нэсыгъэу къеупчӏыгъэх. Тэдэ укъикӏэу тэ укӏора ыӏуати, Еджэркъуае сыщыщ, Чабэм сэкӏо ыӏуати, адэ сыд паем фэдиз чӏэгъ зэпэпчэ сыд фэдиз къин зэбгъэлъэгъугъэ, сэ тӏуашъхьэм уекӏоу Тхьэм уелъэӏугъэу Чабэм пеӏэ ыӏуагъ. Чабэм укӏуагъэм пеӏэ ыӏуагъ. Джы а ӏуашъхьэхэмэ кӏочӏэ гъэшӏэгъон ахэлъ. Зэӏукӏэм икӏэухым Аслъан ежьым къыдигъэкӏыгъэ тхылъэу Адыгэмэ ядышъэ кӏэныжъ зыфиӏорэр къекӏолӏагъэхэм афигъэшъошагъ. Ау апэрапшӏэ зэхигъэуцуагъэ тхьэлъэӏум къеджагъ. Зэрэадыгэ лъэпкъы пае тхьэлъэӏу зэхэзгъэуцуагъ. О куп маф, зэ шъукъэдаӏу. Дунэешхо зылэжьыгъэу, щымыӏэр къэзгъэхъоу, къэхъурэ зэлъэӏоу, шӏогъабэр зытэу тырэм кӏэмыпшъыгъужьырэ ти Тхьэшхо лъапӏэ Непэ зэрэадыгэ лъэпкъы пае тхьэлъэӏу фэтэшӏы. Тыдрэ чӏыпӏи щыпсэурэ адыгэхэм насыпыр къытэбэкӏэу, узи бзаджи къытщэгъуахьэу, тызэрыс хэгъэгумэ пый къафычӏэмыкӏэу, пый къыкъокӏыгъэми тинасып текӏоу, тыздэщыӏэм огъуи, гъабли, зауи къынэмысэу, уаимэхэр ӏэкӏыб тфэхъухэу, игъуаджи екӏагъэ къытхэмыкӏэу, шӏугъэм фэтыузэнкӏэу, тищыӏакӏэ нахьышӏум факӏоу Тхьэм зэкӏэхэри тыщегъаӏэх. Тинасып дахэу, тигугъэхэр лъагэхэу, тиакъыл щэрыоу, тигъашӏэ кӏахьэу, тицӏыфышъхьэ бэгъо зэпытэу, тызкӏэхъопсырэр тӏэмычӏэ къихьэу, тызэрэӏыгъэу, тызэрэлъытэу, тинахьыжъхэр дгъашӏохэу, дгъэгушхохэу, ежьэгъу бэрэ Тхьэм тшъхьащегъэтых. Тисабыйхэр пӏугъошӏу-лэжьыгъошӏухэу, ӏорышӏэхэу Тхьэм тфешӏых. Тиӏэгухэр хъяркӏуапӏэхэу, лӏышӏу епсыхыпӏэхэу, тищагумэ псэуалъэр адизэу, тиунэхэр ордэунэжъэу, унэпӏэ мафэхэу, цужъыукӏыпӏэхэу, къихьэрэмэ къырахьэу, икӏырэмэ къыранэу, тиӏанэмэ хъун-шхыныр атизэу зэкӏэ адыгэхэм Тхьэм щыӏэкӏэ тхъагъо къытет. Тиунагъомэ ацӏэкӏэ тылъаӏомэ, хыкъумым фэдэу изэр тигъэщэу, пцӏэпцӏэжъэу зэгощырэ тишъуатэу, лыпщэрмэ тилыхъухэр ращэхэу, Тишъэжъыяцэ ӏузыгорэ лыжъэу, орэд къэзыӏорэ типшъашъэу, имызэу гущыӏэрэ тинысэу, тисабый мыгъэу, гъэр къытхэмыкӏэу, нэшхъэигъор тимакӏэу, тигушӏуагъомэ янахьыбэр нысащэу, щыгъын кӏэракӏэхэр тишъуашэу, тиуашъо къаргъоу, тичӏылъэ шхъуантӏэу, тимэщи тиӏэщи тыфэбагъэхэу, тылэжьырэ гухэхъо шхыны Тхьам тфешӏых. Лъэгъун-лъэгъун тиӏэу, мурад дахэкӏэ тышэсмэ, тигъогухэр бзэпсхэу, типсхэр щэнджхэу, чыжьэу тынэсэу, Къэдгъэзэжьмэ тӏэмычӏэхэр ушъагъэхэу, былымышӏу къэтхьэу къэтхьыгъэр тфэбагъоу Тхьам зэкӏэхэри тыщегъаӏэх. Тыбзэ ӏэшӏоу, тихабзэ дахэу, тицӏыф дгъэлъапӏэу, тибзылъфыгъэ ухъумагъэу, лъэпкъ гъэшӏуагъэу, лъэпкъ лъэпытэу, лъэпкъ лъытагъэмэ дунаим тетхэм адыгэр Тхьам ащыщ ешӏых. О Тхьам гъэпсэун куп, ӏэкӏыбым щыӏэ адыгэмэ апае тылъаӏомэ, тихэкужъ къэкӏожьмэ зышӏоигъохэу фэшъхьафрэ къэралыгъомэ егъэзыгъэкӏэ арысы хъугъэмэ щыӏэкӏэ амал къяптэу, Янэжъ-ятэжъхэр щапӏугъэхэм псауныгъэ яӏэу насыпышӏохэу къепщэлӏэжьынхэу тыкъыолъэӏу. Адыгэм адыгэу тыдэкӏэ щыӏэм насыпыр къытэбэкӏэу, тинамыс дахэу, тигугъэхэр лъагэхэу, тиакъыл щэрыоу, тигъашӏэ кӏахьэу, гумэкӏи гукӏаи тимыӏэу, узи бзаджи къытщэуахьэу, емыкӏу къытэмыхъулӏэу, зычзыпкӏыгъо зедгъаштэу, тызэрыс хэгъэгумэ тагурыӏоу, тиунагъохэри зэдэӏужьхэу, адыгэхэр зэкӏэ насыпышӏоу Тхьэм тыщегъаӏэх. Мы тилъэпкъкӏэ тэ Тикӏэныжъы тятэжъ пӏашъэмэ алэжьыгъэу тиӏэм гъунэ иӏэп, ау цӏыфэу адыгэу дунаим тетымэ ашӏэрэ макӏэ. Тилъэпкъы итарихъи, иархеологии арышъ, цӏыфхэр нахь щыгъуазэ тшӏы тшӏоигъу. Адыгэ Хасэри ащ лъэшэу егъэгумэкӏы мары непэ тыкъызыфэкӏуагъэр Нэпшӏэкъуй Аминэ Хасэмкӏэ ай къыпкъырыкӏышъ, мыщ фэдэ зэхахьэ зэхищагъ. Кӏо, джырэ лъэхъаным бэу зэхахьэ хъутэп, арышъ, кӏо, нахь нэбгырэ заулэу ахи тӏэкӏу телевидениер ай тӏуанэ газет зэшӏэ ай фэдэу нахь цӏыфмэ нахь щыгъуазэ ашӏыжьынхэу ахэри къырегъэблэгъагъэх. Арышъ, кӏо, Тызтегущыӏагъэр титарихъ, тиархеологие, ау ахэмэ укъатегущыӏэн зыхъукӏэ зы зэхэхьэ закъоп мыр пчъагъэрэ узэӏукӏами мы темэр пфэухынэу щытэп, арышъ, тиныбжьыкӏэмэ анахьэу ядгъашӏэ тшӏоигъу, тиныбжьыкӏэмэ язакъоп, нахьыжъми бэ зымышӏэу ахэтхэр, арышъ, мыщ фэдэ зэхахьэм мэхьанэшхо яӏ.